Kau tujuan berapa? Beda tipe apa ni, Mar? Tipe apa nak beli tu? Ane lupaq baruq wah cerita. Tipe maraq beleq lolo bolot. Ndeq anak-anak tu, ndeq ah. Ada. Beleq lolo bolot. Lembe taoq nah. Ini ya, ini anak ni. Ndeq nyadu silaq. Ayo. Ayo kita buktikan. Isiq parapan ni tipe no. Meledak. Meledak no apa, habis orang kita tu. Lembe taoq tipe tie laguq. Nah? Lembe taoq tipe tie. Utara leq selatan. Silaq. Utara leq selatan. Utara. Utara selatan, selatan sini. Selat Menunggara, Argaya. Laguq leq berite ni araq dengan India ye moye. Coba bahasa India entan. Mana ni? Araq dengan India yaq moye leq te nane. Coba bahasa India entan jelasan. Nih anu nih Global TV ya. Dua nandang, bimbing lima. Global TV. TV One. TV One. Nih TV One. Nah, TV One. Nih Global. Global. Ayo dulu kan. Muria lah sih. Nah, menang. Dengan India moye. Coba bahasa India entan anu. Bahasa India entan. Ye moye dengan India moye. Ai kedo jeke muhabbat gozemane omre petena kahrotene manem. Agriya zige hatum ne rajane. Juki tazal teri kamal nikel gai. Odi jo ei kemara susah wal nikel gai. Oe adi. Oe adi. Oe kakak. Oe kakak, oe adi, oe kakak. Oe adi. Thailand, Pak, Thailand. Thailand. Yes. Thailand dulu. Belanda. Nyu haman nain, nain ina. Nain ina. Nyu mu. Kamu. Ayo. Hama. Ot. Tahu berarti ente. Sarap, berapa sarap? Oh, Rabia. Oh, Rabia, alhamdulillah Rabia mah. Tie pipe saya meledak tie siq parap tie, Pak, tie. Lembe taoq lokasi pipe tie. Bahasa Arab, Pak, bahasa Arab. Arab. Baiti, bale. Jannati. Mami, mami. Jannati. Sere tinggang. Berapa mil ke dalam Bopong Rara ini? Kristen deh. Kristen deh. Anu kan itu bedoe ke Islam. Pertama ke Islam, ke sunat. Oh, sunat deh, jari. Mulai ke pilu, deh, apa ni? Pilu. Bagaimana? Naikkan. Naikkan sistem, Naikkan, naikkan. You know. Inggris, Inggris. Di 320. What is your name? Jawab. Ini jawab. My name is Obel Obel. Obel Obel. Yes. You. Yes. I. My name is Jenderal Ahmad Yani. TNI AU, bekas tentara pensiun dah. Oh, salam dulu, salam. Anu, mau tutup TV. Nutup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani dia suruh salam. Wah, dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.